Juragan gua. Emangnya lu nggak tahu juragan lu lagi ada acara? Pang kayu gelondangan kayu cintanya pagarnya kawat, jangan lu kira besi. Gua rombongan dari mana mau kemana ke rumah juragan gua kudu permisi. Ya kan orang kami kopiin. Bang, sebelumnya maafin saya nih bang, ame Bang Ibnu, ame orang tuanya beserta rombongan jauh-jauh dia datang kemari. Kalau sekiranya kedatangannya kurang yakin di hati abang semuanya. Ya. Sebelum saya mawarin kate bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi begini bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari saya datang ame Bang Ibnu, ame orang tua yang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Apaan? Mohon diterima dengan senang hati. Bang Ibnu jauh-jauh datang kemari cuma diterima dengan senang hati. Dan season keduanya. Bang, makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Ya. Gak salah Bang Ibnu datang kemari, gue pengen tahu apaan hajatnya. Waduh, jadi abang galak banget lantaran belum tahu maksud dan tujuan Bang Ibnu sama orang tua ini datang kemari. Dia belum tahu apa mau nyuci piring no, serombongan belakang. Bang Ibnu emangnya datang kemari mau cuci piring? Mau nikah katanya. Emang udah dibilangin belum? Udah dibilangin, emang abang siapa? Emang kagak tahu siapa gua? Siapa emang? Ini orang begini kagak tahu siapa gua. Lah emang kenapa Bang Ibu? Kenal kagak, Po? No, kenal aja no. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Ibnu datang kemari? Dia belum tahu. Bang, tadi Bang Ibnu bilang ke saya katanya ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak mungkin Bang Ibnu rame-rame dia datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran perempuan yang di dalam. Perempuan yang di dalam. Iya. Itu perempuan namanya siapa Bang Ibnu? Udin. Tuh. Hah? Udin. Mutiara bintinya binti siapa? Binti Bapak Muis. Binti Bapak Muis. Iya, lah yang Bang Ibnu gaplok lu. Beneran? Ini beneran. Kagak ada. Ya. Abang salah alamat kali. Pulang, pulang, pulang. Mau main tuyul dan Bayu. Ini bukan bedung ya. Hah? Memet. Beneran juragan. Ya. Bener kan? Hah? Bang Muis. Bang Muis, bener, Bang Muis. Bang Ibnu. Di sini pos siapa? Oh, Mutiara. Mutiara ada tiga. Kang Gado-Gado. Kang Ketoprak. Sama anak juragan gua. Kang gado-gado. Ini orang kagak nyambung udah gitu bego. Eh, gua kagak nyambung wajar. Belum dikasih kopi sama Ambon. Tadi kan kata Bang Ibnu, Mutiara anaknya Bapak Muis. Mutiara Bapak Muis. Iya. Bang kagak salah lu beli lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Maksudnya? Kagak salah Bang Ibnu datang kemari tapi sayang no. Mutiara udah gua yang punya. Pulang lagi. Bang Ibnu yang punya gede banget gimana nih lawan ya? Lawan lah. Pulang lagi gua hargain 2000 dia kadang-kadang sama Habib. Ntar Habib aja yang kemari dah. Kawinin. Kawinin siapa? Gua sama Pemutiara ini. Tadi Mutiara abang udah yang punya. Udah gua yang punya. Bang, kalau kata Bang Ibnu, abang dulu itu kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Ibnu yang ngaji. Iya. Kalau abang bicaranya itu Mutiara, udah abang yang punya nih. Habib Ahmad kagak ngerti kalau jadiin. Ayo. Sekarang gua tanya. Iya. Yang nikah Bang Ibnu apa Habib Ahmad? Habib Ahmad. Ya. Ahmad itu 3 kali. Yang bisa begitu muridnya Habib Ahmad. Muridnya Habib Ahmad. Lu berani ngalangin? Hah? Lu nggak takut kualat? Ya berani, orang gua dibayar. Iya. Ayo. Jadi urusan perawan maju terus pantang Bang mundur. Ibnu kalau urusan buat pemutiara mah maju terus pantang mundur. Kalau urusan nenek, Buat lu aja dah. iya. Nenek asik ke gua. Bang, ikan betutu matang itu sup dalam kuali kudu masaknya. Ya. Itu punya palang pintu kagak disuruh masuk sebelum pendul apa besar. Ngomong apa? Kumur-kumur. Komar. Lu berani banget. Emang namanya Bapak Komar. Lu ngapain lah orang? Kali mau ngasih. Ya. Dia ngebayar kita. Bayar kita. Kurang emang. Kurang. Oh. Ada tambahin Pak Haji. Orang penipu mutiara, Bang Ibnu belum penuhi persyaratannya. Punya persyaratannya. Bang, kalau Bang Ibnu naik perahu pasti dia timbang beratnya. Kalau Bang Ibnu boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Bang kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping terang-terang ada penjagaan sini satu persatu. Yang mana jagoannya? Maju. Lu yang maju, ngapain gua? Maju. Maju. Gue suruh maju. Bapak bukan jagoan. Bukan. Apaan? Kang Tenda. Maju. Oh, lunjukin kemaluan lu. Nyari terakhir. Kalau jagoan Bakim lu kalah, nggak jadi kawin. Iya. Kalau gua jatuh, satu rumah Bang Ibnu makan gratis. Di dalam gua yang bayar. Oh, lu bayar duluan. Lu masih mau ngalangin juga? Ya iyalah. Lu berani sama gua? Ya berani. Gendut! Pantat. Bisa banget tuh. Lu ngatain gua gendut. Kalau udah masuk waktu zuhur baik-baik kesambet. Kalau udah masuk waktu isya buru-buru ke musola. Maksud lu? Biar badan gua bantet tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Modelan kayak Kang Silai. Sirik aja lu. Cynthia Bella. Bang ke Palembang beli duren. Ah. Kober beli peyek. Maksudnya bang? Lu jangan sok keren, muka lu kayak ember proyek. Pelan. Semen mulu. Kalau emang kudu beli peyek, jangan lupa ya bang beli kayu. Ya. Biar muka gua kayak ember proyek. No, Pagar Ayu bilang I love you. Pagar Ayu kagak ada, Bi. Ada. Yang ini. Itu yang giginya kagak ada. Ini. Mana yang lagi duduk? Kagak ada, Bi. Belum ada, belum. Belum ada. Belum ada. Ya udah. Apa? Nenek-nenek. Iya, nggak apa-apa. Ayo. Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksudnya bang? Tuh, pemutiara nangis aja antaran gua kayak bintang film. Tentang film apa? Hah? Nyaut aja lagi. Bak Krukut lewat Cikini, pulangnya mampir ke Kramat Jati. Ya. Tadinya gue takut jadi berani, lantaran lihat rumahnya Bang Ibnu kayak Krisdayanti. Gemeter gue ini. Iya, habis gue bilang kayak Krisdayanti. Iya. Jadi diem aja. Nggak kenal rakyat. Bohong lu. Udah pegang Haji Komar. Ayo, Ayo dah. jadi ini hari berantem. Ya berantem. Jangan pakai bercanda lagi lo. Siapa yang bercanda? Lu, Kagak. lu ngadepin gue jangan pakai bercanda. Kagak. Ayo. Ayo. Siap. Ya. Asin banget nih. Gua biar kata homo milih-milih ogang lu. Ivan Gunawan. Asin. Seneng banget. Artis nih. Pemain Trans 7. Niki. Baru lahir nih. Jangan mangap aja. Lu, Sini. Habib Ahmad. Tahu ada Habib Ahmad. Banyak anak kecil. Gua paham. Lu bikin tontonan yang jadi tuntunan dong. Maksud lu gimana? Ya, gua mukul lu nendang. Lah gua mukul. Lu girang banget. Siapa yang girang? Itu Gua marah. emang ada gajah marah. Ada di Ragunan. Gajah duduk, ada gajah duduk. Gua baru tahu nih paha atas. Nyetak sendiri ya? Sama tangan ibu. Malu. Paling sepi banget, kagak ada yang berubah. Berani, berani. Lawan lagi. Dulu nih. Bangun. Lu mah seneng banget. Bangun. Kamu udah mandi hujan. Iya. Biarin, gue minta bayaran tambahan. Kalau nggak dikasih nih Bang Ibnu, ampun gue bacok. Oh, setuju Habib. Ayo.